Bien. No Monsieur Ba landiri ni, ko honɗum fewndi ko men? El Hadj Abdoulaye, ko kamɓe sakkiti iwde ton. Kono hiɗan felliti hannde hannde, buye mum no anndi ko fewndi ton, plus ou moins. Mais ɓayti hiɗen fottini, il faut jonnindiren hakkillaaji. Parce que situation be, no on tigi yiiri non. Par exemple, ngal ndaarol ngal, c'est un cercle. Mo feewi directement ko cercle on yiyata. Kono mo seɓitike yiyata cercle, ko ellipse o yiyata, ainsi de suite. Donc, mo be e position no woniri non, ko non yiirata aduna on, ko non interprétata kadi ko honɗum e honɗum woni e nder mum. Ko yettude Allah, hari laamu Alpha Condé tampini jamaa on, tampini leydi ndin. Adii o yaade, men innuno no leydi ndin fewndori ni, ko transition sakkitorta. Parce que sinaa ɗum, ko gere moolanaaɗo immotonoo e leydi ndin. On saa'i, woɓɓe inna, "Ah, on nanii Bah Oury ko wowlata." Hari hiɓe huli, ɓe suusataa wowlude. Mais Allah waɗi ko non yaari. E no ardiri non, en yettay Allah, parce que c'est vrai, ƴiiƴan hibbi e nder mum, kono jamaaji ɗin ukkitaaka e on jippiro. Donc, ko yettude Allah. Frontière ji ko sokanoo ɗum fof accitaama. Yimɓe ɓen ɓurti, dans une certaine mesure, hettude hoore mum. Mais situation économique on e sociale on hari hewti, hari tampere nden tiiɗi. E tampere waawataa iwrude ni e ni, doy doy, parce que héritage on, c'est excessivement lourd. Donc, militaire ɓe ɓen no jogitii leydi ndin fewndo ɗo. Hiɗen e période transition. E laamuuji ɗin fof, ko ɓuri sattude ko régime de transition. Parce que régime de transition, haray ko brouillon. A anndaa ko honɗum watte no pooɗondireede e cenɗe ɗen fof, mais ko e on période transition wonɗen. E o période transition mo wonɗen ɗo, nanndaa e période ji transition woni ko feƴƴi kon. Parce que cycle politique ko leydi men ndin, gila indépendance haa fewndo ɗo, pratiquement hiɗen waawi innde ko hakkil gooti laami leydi ndin. Hay si changendiraama, kono ko hakkil gooti laami leydi ndin. Ko kin hakkil non doit pottineede hakkil goo hara waawayɗo wallitaade jamaaji ɗin, mooɓita jamaaji ɗin fof, hara ko kin hakkil ɓurata doole. Ko lutti kon iwray doy, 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 haa ñande goo jama on fof inna alhamdulillahi. Donc, ko on situation wonɗen. Donc, ko situation très complexe. Hiɗen mari situation politique difficile, hiɗen mari situation sociologique compliquée, hiɗen mari kadi une situation économique et autre no anndirɗon non. Donc, situation ji ɗin no sattani leydi ndin fewndo ɗo. Ko fii ɗum, e hakkil an e no mi woni e yewtirde non e nder parti on, ko ɗo duwaɗen ardinde hakkil. Wota en hikkin tun faale men, hawjere men, haa bonnen ko waawaynoo moƴƴude. Parce que leyɗe goo ko non, si ardinaama hakkil e on situation, pour un peu, ɓe ukkoo e ngayka, hara kara han ɓe yaltirta e kan ngayka. On yi'i leydi Somalie, depuis Siad Barre haa jooni no jiiɓitii. République centrafricaine no woniri non. Hiɗen hulani ɓe kawtal men leydi Mali no ɓe woniri ni fewndo ɗo. Donc, enen, il faut e saa'i fewndiiɗo ɗo, ardine hakkil, annde no yaare fii wota en bonnu ko waawaynoo moƴƴude. Donc, ça, c'est un. Deuxièmement, o transition, si innaama yo warre no woowaa warreede non, haray en tiraali leçon e ko feƴƴunoo kon. 2009, 2010, pratiquement, ko e nder hawjere, e nder kadi jiiɓordu piiji ɗin waɗanoo. Yaaraali fondamentalement, de manière démocratique, no jamaaji ɗin faaliranoo non. Donc, en heɓanii expérience ji en 2009, 2010. En heɓi expérience laamu Alpha Condé, ko honno o jogori jamaaji ɗin. O saa'i fewndiiɗo ɗoo non, ko honno warreten fii janngo hara hiɗen waawi innude au moins leydi ndin no waawi yaarude yeeso. Donc, processus transition on, ko ɗon wona e galdeede. Position ji ɗiɗi no woodi. Woɓɓe no innude yo ɓee ɗoo hittin waɗa processus électoral on, même fichier électoral on, yo change tun seeɗa, élection ji ɗi waɗee. Woɓɓe ko ɗum inni, grosso modo, mi alaa e lugginde pour préciser terme ji goo. Woɓɓe ko ɗum woni e hakkil mon, yo ɓee ɗoo hittin wota ɓe neeɓu ko laamu. Ɗum ɗon no woodi partisan ɓe mum ɓen. Min lan tawa e innuɓe, en feggike laabi buy. Hande yen innu warren ni ɓee ɗoo potto, warren piiji ɗin no haaniri non, parce que ko Alpha acci kon ko jiiɓordu. Si en huutori ko acci kon, haray en yaltata e mum. Donc, fichier électoral on. Un. Deuxièmement, no woowa Guinée wonɓe ko yaasi ɓen ɗon no yejjita, waawa si ɓe tawaaka e communauté nationale on. Ko honɗum wonata sabu ɓe tawne de force? Il faut recensement général population o waɗa. Hara Guinéen ɓe ko ɓe woniri o e aduna on, ko leydi Guinée e ko yaasi hara ɓe recensete. Hara à partir de là, yimɓe ɓen waaway heɓude carte nationale d'identité digitalisée pour hollugol ko ɓe citoyen de la République de Guinée. Ɗum ɗon ko recensement général de la population, parce que si en anndaa ko njelo wonɗen, par exemple, naane hiɗen wowlude fii Sénégal, ko Guinéen ɓe jelo woni Sénégal, en Côte d'Ivoire, Sierra Leone, et cetera, et cetera. En anndaa, mais ɓen fuu, woɓɓe ɓen haray jooni opti pour nationalité leydi ko ɓe heɓa ɗon, ko ɓe anndi ɗon. Woɓɓe no faala conservude nationalité maɓɓe guinéenne, woɓɓe no faala heɓude double nationalité. Ɗum fof haray no nder mum. Et donc, pour yo en anndu ko en njelo, il faut recensement général on waɗa. E recensement général, si innaama watte, ɗum ɗo waawataake inneede ko e lewru, lebbi 2, lebbi 3, lebbi 4 warrete. Il y a tout un processus et une méthodologie, haray ƴettay temps. Ko e nder mum yimɓe ɓen duwaaɓe heɓude carte nationale d'identité on waawata heɓude fichier d'identification nationale. Pourquoi ɗum ɗon fof? Naa fii tun fii yaagol élection. Par exemple, fii o Covid, gouvernement sénégalais waawi naɓande citoyen ɓe maɓɓe ɓen, ɓe woniri wonɓe ko à l'extérieur e wonɓe nder, pour certains 50 000 francs CFA. Pour innugol yo ɓe wallitoro fii nde satteende hewtunde ɗo. Enen, en tant que Guinéen, si innaama en waɗay sifa ɗum, ko honno warreten? Ko honto jamaa Guinéen on woni? Ko honto, ko honno ɓe innetee? Ko honno waaweten heɓude traçabilité inna El Hadj Badrou, il est à Paris, telle adresse? En waawata. Haray socialement, leydi ndi waawataake heɓude politique haa mo bee annda tigi tigi on si heɓii tampere, leydi makko ndin no waawi mo annditude inna, "Ah, oo ɗoo ɗoo, c'est mon citoyen, j'ai des obligations à son égard." Donc, fii on recensement général, fii carte d'identité ji ɗin, ça c'est fondamental, fii yen ɓurtu laamorde leydi ndin, laamoo jamaa on, janngo hara ko laamu waaway ngol nafude, waaway ngol kadi yaltinde leydi ndin e o sonja. Ça, c'est un. E ko e nder mum suutetee fichier électoral on. Donc, si warrii non, haray fichier électoral on ɓurtay laaɓude. Mi innaali laaɓay fes, kono ɓurtay laaɓude. Si élection warraama avec ce type de fichier, Sonko ɗuytoto. Mi innaali Sonko watta. Kono piiji buy ɗuytoto. Haray arayɓe innay no faalaa laamaade, mo yaltinii fii leñol leñol, o anndaa ko njelo woni e fichier électoral on, parce que fow haray no mari droit vootugol. Haray il est obligé yewtugol jamaa leydi ndin fow, peuple guinéen on fow, hara innaali leñol an, kaari sifa ɗin piiji. Ɗum ɗon adday une autre démarche e leydi ndin, fii leydi ndin change no jogiraa non gila indépendance haa fewndo ɗon. Donc, enjeu on, tigi tigi on, e senngo politique on, ko ɗon woni enjeu on. Donc, CNRD on, ɓe inni 10 étapes. 10 étapes, recensement général, et cetera, et cetera. Mi alaa e on suuɗude. On programme no tawa e ko dès fin septembre ko men windani ɓe, men inni si ɗen faala heɓude transition laaɓuɗo, pratiquement ko ɓe yaltini en 10 étapes, fof ko ɗum ɗon jokkete. E ko ɗum ɗon ɓe yaltini. Naa innugol mi waɗay goɗɗum fii hoore an, fii mi yo mi heɓu no porgal, ou bien no ɓe heɓira laawol no mi hara ko min laamotoo. Non, ko ɓayti c'est dans l'intérêt du pays, fii hannde e fii janngo. Si en jokkii ngol laawol, haray janngo janngo, quel que soit le gouvernement waawayɗo joɗɗineede on, haray no leydi ndin jogoranoo non, haray ɗum fof change complètement. Kono si hawjiraama, jokkaama nii tun no wona e wowlere non, haray annde en ɓurta yiltaade ɓaawo. E ɗum ɗon nafataa jamaa on, nafataa leydi. Ɗum ɗon ko programme global on. Maintenant ko fewndi tigi tigi on. On yii ɓe laamiiɓe, hiɓe waɗde ko ɓe laami feƴƴuɓe ɓen fof suusaano waɗde. Par exemple, ko ɓe innata CRIEF, Comité, Cour de répression des infractions financières et économiques. Alpha wowli kono waɗaali. Dadis memmini kono waɗaali. Lansana Conté hulɓinay sonka kono waɗaali. Wonde huɗa. C'est la première fois hewtuɗen ɗo. Donc, ɗum ɗon kadi no addi situation ngo. Parce que wondunooɓe buy e Alpha no ko kaso, woɓɓe e maɓɓe ñaawaaka taho, kono hiɓe e processus judiciaire on. Laaminooɓe ɓen, buy e maɓɓe, parce que système on ko no wonirno, kara han on tigi laamu duuɓi hara alaa au fond de lui-même, reedu makko taƴa, parce que mo anndi no woodi situation ji, de fait, système on adday haa on tigi hara no ukki sengo goo, on tigi waawataa innude no laaɓi pos, surtout e tawaaɓe e laamagol leydi men ndin. Donc, on tigi heɓa sabu hara ɗum ɗo wowlaaka fii mum. Kono si ɗaɓɓitaama tun, ellaaji buy yaltitay. Donc, ça, c'est la situation. Innaaka ko kaari, ko kaari, ko kaari. Ɗum ɗon fof, c'est la situation globale. Ɓayti ɓee ɗoo fuɗɗike ɗum ɗoo, ɗum ɗon waɗi haa ɓe ɗaɓɓanii hoore maɓɓe ayɓe. Parce que ɓen mawɓe jawle, laaminooɓe, ɓe jaɓataa itteede nii tun, hara kamɓe kadi ɓe memminaaki. Donc, ko en on situation wonɗen. No jiiɓii fewndo ɗoo, parce que situation sociale on e situation politique on fof no ukkondiri. Laaminooɓe hanki heɓuɓe feere ɗumanni faalaaka iwde. Mais système on, no ɓee ɗoo woni e warrude non, en réalité no daɓɓitude système on. Est-ce que ɓe heɓay kutu haa ɓe yaltoya e mum? Est-ce que ɗum ɗon c'est un point d'interrogation? Ko yeeso anndete ɗum ɗon. Ko ɗum ɗon woni haalaaji buy fondamentalement e saa'i fewndiiɗo ɗoo, piiji buy ko e ɗum ɗon humi. Fii warugol ngol, ɗum ɗon memminaaka taw, crime de sang on. Kono ɗum ɗon kadi c'est un autre sujet. Si yaltinaama, haray buy kadi e système répressif on, système sécuritaire on, buy e maɓɓe kara han ɓe waawata yaltude e mum. Donc, fii ɗum, même le procès du 28 septembre 2009, si naama ñaawete tigi tigi on, mettanay fii système on, parce que buy e maɓɓe haray no impliqué d'une manière ou d'une autre, surtout ɓe ɗumanniiɓe wonde qui portent l'uniforme, les militaires, police, gendarmes, et cetera. Donc, anndingol on situation leydi ndin, pour yen yaltu e on jiiɓordu, ɗum ɗoo fof no ukkondiri. Donc, haalaaji ɗin no ɗuuɗi. Ko yewtetee kon, ko wattee kon, haray piiji buy, c'est orienté. Mo bee en fonction des intérêts qu'il est en train de défendre. Mais mo ndaari ɗum, ndaari jama on. Ko honto intérêt jama on woni e o situation? Ɗum ɗo ko il faut ɓuttu heɓo. Il faut kadi rassemblement on heɓo. Rassemblement on ko honɗum? Si ko fii leñol leñol, haray ɗum ɗon mettanay fii, en mettanay en fii. Donc, grosso modo, période d'apaisement, de période de réconciliation. Ko fii ɗum, fii ko El Hadj Ismaël Sall yewtinaani fii assises ji ɗin. Himen tawanoo e toɗɗaaɓe tawegol e Comité National des Assises. Rapport on gaynaama, kono officiellement remise on waɗaaka taw, mais hilan tañini ko mois de juillet watta. Piiji buy no nder ton. E nder rapport on, piiji buy no nder ton. Hilan tanƴini si ɗum ɗon jokkaama, laamiiɓe fewndo no woodi golle ko ɓe dowa waɗde nder ton. Aroyayɓe ɓen kadi no woodi golle ko ɓe dowa waɗde nder ton. Parce que c'est la politique pour aller vers la réconciliation nationale. Hara leydi men ndin, tampereeji ko anndanoo ɓaawo ɗoo kon, surtout hakkunde jamaaji ɗin, hakkunde violation des droits de l'homme, ɗum ɗon fof wontira ɓaawo, hara leydi ndin waaway évoluer de manière beaucoup plus positive. Si jokkaama, kono ɗum ɗon ko golle men enen fof. Donc, au niveau des assises, ceci a été fait. Hannde, l'enjeu ko yo nantondire fii processus transition on, ko honno e honno yaarete. Nantondire durée on, nantondire programme ji ɗin. Mais ko mi yewti on naane kon, ɓayti CRIEF on no ɗoo, ɓayti crime de sang no wowleede fii mum, ɓayti intérêt ji goo wowunooɗi no ɗumanneede, ko ɗum ɗon waɗi haa situation on no metti fii e ngon senngo. Donc, politiquement, min e hakkil an, ko ɗum ɗoo woni la raison principale ko nanton Sonko, woɓɓe no inna manifestation, woɓɓe inna ɗum ɗoo, no, ko c'est les raisons principales. Les intérêts d'hier veulent rester et d'autres intérêts nouveaux ont intérêt à ce que les choses changent. Mais changement on, très souvent, no weli wowlude e ɗenngal. Kono si innaama yo waɗe, haray mettanay fii woɓɓe goo, parce que ce sont leurs intérêts qui risquent d'être touchés. Donc, e ngon senngo, ko ɗum ɗon mi wowlata, ko fewndi fondamentalement e leydi men ndin. Ceerno Alpha Oumar. Merci. Merci. Jaaraama ɗo. Jaaraama.